newyddio. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti helpa ni yn ein gwendid a'n tueddiadau i grwydro, i ni'n gweddio bydde di yn ein erthyn i daddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ted lawr ein plith, i ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harbwyd Iesu Grist. Amen. Gwnewch chi ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 228. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod, all osod i maes, mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor grif yw ei gariad a'i ras. 228 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwr gweddi nesaf ar y drydydd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal gorffennaf yr ugeinfed. Nos Iau gorffennaf yr ugeinfed. Bydd hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei Gymraeg yn ei ganu tra'r un heistedd emyn rhif 450. 450.
Dawn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, y 12 benod a penod 12. Yn dechrau'n adnod 22. Luc penod 12, yn dechrau darllen yr adnod 22. Ac fe ddywedodd wrth ei ddisgyblion, am hyn yr wyf dywedyd wrthych na chymerwch ofal am eich bywyd, beth a fwy taoch, nac am eich corff, beth a wisgoch. Mae'r bywyd yn fwy na'r ymborth a'r corff yn fwy na'r dillad. Ystyriwch y rhain, cynnys nid ydynt yn haen ac yn medi, i'r rhain nid oes gell nac ysgubor, ac y mae Duw yn ei porthi hwynt, o ba faint mwy yr ydych chwi yn well na'r adar, a phwy ohonoch gan gymryd gofal a ddichon chwanegu un cufydd at ei faintioli. Am hynny, oni ellwch wneithir y peth lleiaf, paham yr ydych yn cymryd gofal am y lleill. Ystyriwch y lili, pa fodd y maint yn tyfu, nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu, ac yr wyf yn dywedyd i chwi, na wisgwyd Solomon yn ei holl agoniant fel un o'r rhai hyn. Ac os yw Duw felly yn dilladu'r llysieuyn, yr hwn sydd heddiw yn y maes, ac yfori a defnydd i'r ffwrn, pa faint mwy y dilladau fe chwi o rai o chydig ffydd. Chwythau na cheisiwch beth a fwy taoch, neu pa beth a yfoch ac na fyddwch amheus. Cynnes y pethau hyn oll y mae cenhedloedd y byd yn ei hargeisio ac mae eich tad chwi yn gwybod fod arnoch chwi eisiau'r pethau hyn. Yn hytrach, ceisiwch deyrnas Duw a'r pethau hyn oll a roddir i chwi yn chwaneg, nac ofna braidd bychan. Cynnes rhyngod bodd i'ch tad roddi i chwi y deyrnas. Gwerthwch yr hyn sydd gennych a rhoddwch elusen, gwnewch i chwi brysau yr rhain i heneiddiant, trysor yn y nefoedd, yr hwn i dderfydd, lle ni ddaw lleidr yn agos ac ni lygra prif. Cynnes lle mae eich trysor chwi yno bydd eich calon hefyd. Bydded eich lwynau wedi eu hamrygysu a'ch canhwyllau wedi ei golau. A chwythau yn debyg i ddynion yn disgwyl eu harglwydd pa bryd y dychwel o'r neithiwr fel pandelo a chiro yr agorant iddo yn ebrwydd. Gwyn ei byd y gweision hynny y rhai y gaiff ei harglwydd pan ddel y neffro. Yn wir, meddaf i chwi efe a ymregysa ac a wna iddynt eistedd i lawr i fwyta ac a ddaw ac a wasanaetha arny'n twy. Ac os daw efe ar yr ail wyliadwriaeth ac os ar y drydedd wyliadwriaeth y daw. A'i cael hwynt felly gwyn ei byd y gweision hynny. A hyn y gwybyddwch pe gwybiasau gŵr y tŷ pa awr y dear lleidr efe a wyliasau ac ni a dawsau gloddio ei di trwodd. A chwythau gan hynny byddwch barod cynnes yr awr ni thybioch y daw mab y dyn. Byddwch bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwyd mewn gweddi. I ni diolch i ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod i alw ar denw ac i ddod ger dyfron yn diolch ein bod yn awr hyd yn oed y prynhawn hwn yn dod o flaen o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o ras ac o Dduw wrth i ni agosau dy bresenoldeb, wrth i ni ddod ger dyfron ac wrth i ni edrych tuag ata ti trwy olwg ffydd. I ni yn diolch i ti dy fod yn ein croesawu, nid oherwydd beth i ni, neu'r hyn i ni wedi wneud, neu pwy ydyn ni, ond o Dduw i ni'n dod oherwydd yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle ni. Iddo fyw y bywyd perffaith, iddo gymryd ein cosb ar y groes. Ac o Dduw felly ni yn diolch i ti. Ein bod yn dod o flaen o'r seddfainc fel rhai sydd yn wedi ei gorchuddio'n llwyr yng nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Wedi ei golchi yn wynach na'r eira yn ei waed ef. Ac felly o Dduw i ni yn dod unwaith eto gyda'n diolch ger dyfron, yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Yn diolch am y newyddion da yma o Dduw os i ni yn ceisio dyfeisio rhyw newyddion da ar gyfer y byd yma. Ni fydde modd i ni ddyfeisio newyddion gwell na'r hyn y mae'r Efengyl yn ei gyhoeddi. Does dim newyddion gwell i'w gael bod modd i bechaduriaid dderbyn maddeuant pechodau, bod modd i'r rhai sydd yn elynion â Duw i dderbyn heddwch a Duw, ac fod modd i'r rhai sydd yn gwynebu colledigaeth tragwyddol, bod modd iddynt ddod i fywyd tragwyddol a threulio tragwyddoldeb yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, nid oes yr un newydd gwell nag hon. Ac felly ni'n gweddio bydde ti'n ein helpu ni y prynawn yma i gyhoeddi'r newyddion da yma. Ac o Dduw yn gofyn y bydd yr ysbryd ar waith yn agor llygaid
deillion iddynt weld rhyfeddod yr efengil sanctaidd yma. Felly o Dduw i ni yn gweddio, byddi di yn gweithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gofyn i ni oll deimlod y bresenoldeb yma. I ni'n gweddio am dy blant o Dduw, yr rhai sydd wedi profi ohonot eisoes. Ond o Dduw wedi blasu, wedi cael blas ar dy bresenoldeb, ar dy gwmniaeth. O Dduw, y mae'r syched hwnnw, mae'r blas hwnnw'n cynyddu am fwy o dy bresenoldeb. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i agosau at bob yr un ohonom. Ond o Dduw yn arbennig at yr rhai hynny sydd â chalonnau caled, y rhai sydd â'u llygaid yn gwbl gau, i ni'n gweddio Dduw ar ei ti ddod ac i beri iddynt hwy, i weld ac i flasu ac i brofi o dy bresenoldeb di. Felly o Dduw, i ni nid yn unig yn cyflwyno'r rhai sydd yma, i ni'n cyflwyno'r rhai sydd efallai'n ymuno o bell ac efallai o Dduw yr rhai sydd ddim hyd yn oed yn ymuno gyda ni. Yr rhai sydd heb unrhyw awydd o gwbl, yr rhai sydd erioed wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth ers ei geni trwy gydol ei bywydau, erioed wedi clywed fod modd cael heddwch a Duw. Ac felly o Dduw i ni cyflwyno rheini i ti ac yn gofyn y bydd y ras di mor bwerus, mor anorchfygol, y bydd yn denu rhai hyd yn oed, heb yn wybod iddynt hwy yr heswm, ond o Dduw y bydd ei traed yn cael ei harwain i'r man yma i wrando ar dy air di. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hoedfan i ti yn gofyn ac yn cyflwyno'r oedfaon yr holl ddydd i ti yma ac ymhellach hefyd o Dduw ar hyd a lled ein gwlad a'r byd, y byddi di yn bendithio dy blant ac y byddi di'n gweld yn iawn i lwyddo ymdrechion dy blant. Felly o Dduw tyrd, bendithio a diogelu'n hamser yma, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 602, 602, cyfarwydd a fenaid arglwydd pan fwy'n teithio ymlaen ar hyd llwybrau cilio'n dyrys anodd sydd i'w cerdded yn y byd. 602 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd am testyn o'r Efengyl yn ôl Luc, y 12fed benod ac adnod 32. Luc penod 12 ac adnod 32. Nac ofna braidd bychan, canis rhyngodd bodd i'ch tad roddi i chwi y deyrnas. Nawr mae yna gymaint o adnodau sydd yn cynnig llawer o gysur yn yr ysgrythyr, ond hefyd ar yr un pryd, pan mae gysur, mae yna hefyd rhybydd yn yr adnod. Ac adnod llawn cysur sydd yma i'r saint, ac eto mae yna rybydd amlwg yma hefyd. Sylwch ar y gair bychan, nac ofna braidd bychan. Cyn mynd ymhellach ar y testyn, dim ond fel rhyw fath o gyflwyniad i ni feddwl am y rhybydd syml sydd fan hyn. Pwysleisio'r ffaith ymhlith yr rhai sydd yn proffesu ffydd yng Nghrist, mae bach yw y nifer o'r gwir proffeswyr. Mae dyna yw'r neges drwyddi draw. Llwybr Cul yw llwybr i'r nefoedd, a chydig yw'r rhai sydd yn rhodio arni. Ac yma gallech chi ddadle praidd bychan, gallech fod yn sôn hefyd am ein natur hefyd, a'n personoliaeth, a'n gostyngeidrwydd hefyd, allech chi edrych mewn sawl ffordd. Ond yn sicr fe allwn ni edrych arno fe hefyd fel rhyw rybydd i ni, mae bach yw yr rhai hynny. Nifer bach yw yr rhai ymhlith y proffeswyr. Ac os na unrhyw oes lle mae hwn yn wir, gellir dadle mai dyma yw yr oes. Pan yn meddwl am y blynyddoedd a fi, ni wedi bod ychydig yn misoedd yn ôl gyda'r pobl ifanc yn mynd trwy llyfr gan J.C. Ryle, ac yr oedd e'n dweud yn disgrifio'r sefyllfa'n Lloegr ar y pryd. Mae llawer o broffeswyr, llawer, niferoedd anferth o bobl falle bydd yn mynychu'r capel. Ond yr un oedd y broblem yn ei oes ef, mae bach oedd yr rhai oedd wir wedi deall yr Efengyl. O'r miloedd o bobl oedd yn mynd i'r capel yn ei ddidde, neu'r eglwys, mae prin oedd yr rhai, neu bach oedd y nifer, oedd yn deall yr Efengyl. Wel, meddyliwch am ein hoes ni, lleiafrif anferth sydd yn mynd i gapel, sydd yn wahanol i'r oes o'r blaen. Ond ymhlith yr nifer fach iawn o bobl sydd yn mynd i'r capel, o'r rhai sydd yn ohoni unrhyw beth, hyd yn oed ymhlith rheini, mae bach yw yr rhai sydd wedi deall. I ni'n gallu dweud hynny i ryw gadernid, bod yna ryw awdurdod yn beth ni'n ei ddweud, heb fod yn rhai sydd yn gallu rhoi barn llwyr, achos allwn ni ddim datgan yn gwbl, ond y mae'r ysgrythyr yn rhoi lle i ddirnad, a lle nad oes na ymwahaniad o'r byd, lle bod na fydolrwydd amlwg yn y bywyd, yna gellir dadle yn ddigon rhwydd nad oes dealltwriaeth o gwbl gan rheini. Ac felly, o'r hyn i ni'n ei weld, o'r dirnadaeth sydd ar gael i ni, wrth gwrs na fedrwn ni weld cyflwr y galon ac beth yw'r sefyllfa, ond o'r ffrwyth sydd i'w weld, yr hyn i ni'n gallu gweld yn sicr, bach iawn yw'r rhai sydd wedi credu, achos edrychwch heddi, capel bron llwyr wag, ac mae hynny'n brawf i chi, mae bach yn ein gwlad ni bellach, achos nid eithriad yw'r adeilad yma, yn drist iawn dyma yw sefyllfa ar hyd a lled y wlad. Lleiafrif anferth ydym ni, fel nifer o bobl sydd yn honni credu unrhyw beth. Ond ymhlith y rai sydd yn credu unrhyw beth, bach yw'r nifer wedyn, oherwydd ffrwyth y bywyd. Ac felly mae'r hyn yma'r ysgrythyr yn dweud fan hyn, yn rhyw fath o rybydd i ni. Mae yna rhyw fath o oes i ni'n byw yn ddi heddi, lle cyfiawnheuir pob ymadawiad o ran athrawiaeth, o ran addoliad, o ran bywyd. Camau naturiol sydd yn cael ei gymryd i gadw i fyny ar oes ohoni. Dyna beth maen nhw'n dweud. Mae'r hyn i ni weld yn yr eglwys, o'r rhai sydd yn mynychu capel bellach, maen nhw'n dweud naturiol yw'r camau ni wedi gymryd, mwyn dal i fyny ar ganrif i ni'n byw ynddi, yr unfed ganrif ar hugain. Os ydyn ni eisiau cadw i fyny ar oes, rhaid i ni gadw i fyny gyda sut y mae dyn yn meddwl, ac sut y maen nhw moyn addoli, a sut y maen nhw moyn byw bywyd crefyddol. Ac felly mae yna addasiad naturiol wedi digwydd.
Dyna sut mae'r byd yn meddwl am esblygiad, yn fe? Maen nhw'n meddwl dyna sut mae'r byd wedi dod, lle mae rhyw fath o ddatblygiad naturiol. Ac felly mae hwnna, feddylfryd hynny, wedi dod i'r eglwys, rhyw fath o ddatblygiad naturiol i ni wedi dod ati. Os ewch chi fwyafrif o capeli heddi, beth fydd yno fydd hyn? Ryw ddatblygiad modern o'r hyn y maent yn dymuno i'r ysgrythyr i olygu. Mae e'n gwbl bell, mae e'n mor bell o'r ysgrythyr. Mor bell o'r hyn mae'r gair yn dweud, o ran athrawiaeth, o ran addoliad, o ran bywyd. Pe tawn ni'n edrych ar yr hyn i ni weld yn yr eglwys heddi, a'r hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddweud yw athrawiaeth, nid yw pobl yn credu ar athrawiaeth yr ysgrythyr. Petach chi'n eistedd lawr a treulio amser gyda nhw, efallai petach chi'n mynd i'r capel, mi fyddwch chi'n gwrando ar y bregaeth a fyddwch chi'n meddwl, mae'n ddigon agos i ni, ond dyw e ddim. Ond petach chi'n cael yr amser i eistedd lawr a trafod, nhw fyddwch chi'n gweld, a petach nhw'n gallu rhoi yn onest ar hyn maen nhw'n ei ddweud, ar hyn maen nhw'n ei gredu, nid ydynt yn athrawieithol yn ôl yr ysgrythyr. Maen nhw wedi addasu fe i fel maen nhw'n credu sydd yn siwtio'r oes. O ran addoliad, yn sicr ni fyddwch chi'n gweld unrhyw beth yn yr ysgrythyr o ran addoliad heddi, yn y mwyafrif o llefydd, mae'r addoliad yn gnawdol heddi, ac felly ymhell o'r ysgrythyr. O ran bywyd, ni fyddwch chi'n gweld y safon y bywyd o'r ymwahaniad o'r byd. Bron iawn, yr hyn i ni'n ei weld heddi yw, maen nhw'n dweud y dylsen ni ddarllen gair Duw yn fwy llac, ac addasu gair Duw yn ôl y galw. A felly mae'r eglwys credu'r gellir newid yr hyn yw Cristion bron iawn, dyna hyn i ni'n ei weld, yr hyn y mae'r Cristion fod i gredu, y modd y mae'n addoli ac y modd y mae'n byw. Ac felly mae yna ryw newidiadau sylfaenol wedi digwydd. Ac felly mae'r rhybydd fan hyn, mor hyfryd yw'r adnod, nac ofna braidd bychan. Mae bychan yw y nifer, bach iawn yw'r nifer, a dyna beth i ni'n gallu profi, falle cewn ni oes lle na fydd hynny mor berthnasol o ran nifer, felly gallu'r dweud falle bychan o ran yr holl genhedloedd, holl bob oes, mae bach yw y nifer, efallai cawn ni unwaith eto byw mewn oes lle fydd na ddiwygiadau, lle fydd y niferoedd yn cynyddu, efallai cawn ni hynny. Ond yn sicr ar y funud, mae bach iawn yw y nifer o wir proffeswyr, yr rhai sydd wedi deall. Ac felly cymerwch rybydd. Fe ddylsyn ni gyd cymryd ein rhybuddio yn aml i ni edrych i weld ble ydym ni arni. Wel, yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar y cyfarch y praidd ac yna cysur y saint ac yna cartref y Cristion. Wel, yn gyntaf, mae'r Iesu'n cyfarch y praidd. Nac ofna, os ydych chi'n Gristion fan hyn heddi. Dwi am cyfeirio at y Cristion mae bob oedfa prynhawn Sul y bwriad yw cyflwyno'r efengil, ac dyna unwaith eto yw'r bwriad, ond dwi am gyfarch y Cristion. Ond yn y gobaith wrth gyfarch y Cristion, y fydd yr rhai sydd ddim yn Gristnogion yn gweld yr hyn maent yn ei golli, a'r hyn sydd yn ei wynebu nhw. Ac felly, i'r Cristion, dyma'r cysur i chi, nac ofna braidd bychan, canis rhyngod bodd i'r tad roddi chwi y deyrnas. Mae Iesu Grist fan hyn yn cyfarch ei bobl, ei braidd, defaid ei borfa. Mae'n edrych arnynt o safle bugail yn edrych ar ei braidd. Dyna i chi'r disgrifiad fan hyn. Mae'n atgoffa ni o'r efengil yn ôl Ioan y 10 bednod, adnod 11, mae fi yw'r bugail da. Y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Mae'r Iesu yn edrych ac yn cyfarch ei blant, ac mae yna gariad yn llifo o eiriau fe tuag at ei blant, ei ddefaid, ac mae'n edrych, a fel mae Ioan yn dweud, yn diffinio be mae'r Iesu yn ei dweud, mae fi yw'r bugail da, a mae'r Iesu yn edrych fel bugail da ar ei braidd yn dweud peidiwch ag ofni. Nawr, does dim amheuaeth, mae da yw y bugail yma, yr Iesu ei hun. Mae'r Iesu'n darlunio ei hun fel bugail yn gofalu am ei ddefaid. A dyma beth mae'r efengil yn ôl i cynnig gyfeirio. Mae gofael Iesu Grist am ei ddefaid, yr gofael gorau posib. Pan chi'n meddwl am gofael bugail dros ei ddefaid. Lle chi'n dychmygu, chi'n deall rhywbeth, falle i ni sydd yn byw yn y ddinas, falle dydyn ni ddim yn deall yn llawn gofael bugail dros ei ddefaid, ond mae gyda ni ryw syniad.
Rhyw syniad. Ond i'r rhai falle sydd yn fwy gwledig o ran daearyddiaeth yn byw allan yn y wlad, a'r rhai falle sydd yn byw ar ffermydd, efallai bydden nhw'n gyda'r darlun llawnach o hyn, o ofal yr Iesu dros eu blant. Mae'r bugail yn gofalu am ei ddefaid. Mae e fyny dydd a nos yn gofalu am ei ddefaid. Ac felly mae'r Iesu yn gofalu am ei ddefaid. Ac os ydyn ni'n Gristnogion fan hyn heddi, dim i'r digred, os nad ydych chi'n Gristion, does dim sicrwydd hyn ganddoch chi. Does dim cysur i chi. Dw hwn ddim ar eich cyfer chi. Ond ar gyfer y Cristion, mae'r Iesu'n dweud, mae fi yw'r bugail da. Mae e'n dweud wrthoch chi, nac ofnwch braidd bychain. Lle chi ddychmygu? Falle y praidd ar y mynydd, y defaid ar y mynydd, a'r gorlan, y defaid wedi dod i fewn, ac mae yna flaidd neu llwynog, neu beth bynnag arth yn agosau, ac yn crwydro gwmpas, ac mae'r bugail fyna gyda'r defaid, a'r tân wedi gynnu, ac efallai bod yn siarad, neb yn gwrando nhw, siarad ar defed, dwi'n siarad ar cwn, felly fi siŵr o fod mae'r bugail yn siarad ar defed, bys ni'n tybio. Sy'n ni'n tybio, mae'n gwneud lot o synwyr, mae'r tôn yn y llais, maen nhw'n deall rhywbeth, maen nhw'n deall tôn y llais, ac mi fydden ni'n tybio, pa mae un o'n cwni sydd yn dychryn ar lot unrhyw sŵn, maen nhw'n dychryn a mae'n crynu fel deilen, ac i ni'n mynd lan ati, a ni'n dweud, paid â poeni nawr. O di'n deall ni, sy'n clem da fi os yw'n deall ni, ond fi'n siŵr mae yna rhywbeth yn y llais, paid â phoeni. Ac i ni'n mynd dros i ffenni fel un, ni'n dweud, paid â phoeni nawr, tyd fan hyn, ac i ni'n trial helpu ddi, beidio phoeni. Na siwr o fod, mi fydda'r bugail yn mynd anad y defod, peidiwch â poeni, paid â phoeni defod bach, mae'r blaid ti fas, mae'r art ti fas, ond dwi'n gofalu amdanoch chi. Wel, dyna rhyw fath o deimlad fan hyn, o beth mae'r Iesu'n dweud, peidiwch â phoeni, ydych chi'n poeni yma heddi, chi sy'n Gristnogion? Wel, os ydych chi, beth mae'r Iesu'n dweud, nac ofna. Mae'r holl adnod yn dangos mai da yw'r bugail yma. Lle mae'n dangos y fath ofal dros ei blant. Mae e'n gwybod sut rai i ni. Mae'n gwybod bod ni'n poeni. A rhai o'n ni fwy nag eraill. Nac ofna braidd bychan, canus rhyngod bodd eich tadroddi chwi y deyrnas. Ond mae Ioan yn dweud sut y bu'r bugail yma. Mae'n dweud, mae e wedi rhoi ei einioes dros y defaid. Dyna ei ofal e dros ei defaid. Mae e wedi rhoi ei fywyd dros y defaid. Dyna chi ofal o'r mwyaf. Mae wedi rhoi o'i fywyd. Dyna pam y dath e'r byd. Dyna oedd ei bwrpas. Doedd dim ateb arall i'n problem ni mor ddifrifol oedd cyflwr y praidd. Wedi ei dynistrio gan bechod yn wynebu colledigaeth. Gan ein bod yn eog o dorri cyfraith Duw, rhaid cael atebolrwydd, roedd y ddyled yn rhy fawr i ni ddelio ag e. Ond does dim rhaid i ni ddelio ar ddyled, does dim rhaid i ni ddelio ar broblem, does dim rhaid i ni feddwl am ffordd i blesio Duw. Dyna'r broblem, oherwydd pechod i ni yn eog ac i ni dan gondemniad am dragwyddoldeb. Mae yn broblem anferth. Fedrwn ni byth byw i wagoneddi fe, fedrwn ni ddim. Os ni'n trio, fedrwn ni ddim, ond dydyn ni ddim wir yn trio, a dydyn ni ddim eisiau mwynhau ei bresenoldeb, felly ni'n mynd byw i'n pwrpas ni, ac felly beth i ni'n gallu wneud, does dim allwn ni'n wneud, ond fe ddath y bugail da a rhoi ei einioes dros y defaid. Dyna chi aberth. Nid dim ond rhoi ei fywyd, dim dim ond marw nath e, ond ar y groes gymerodd ddigofaint y tad yn cael ei dywallt arno ef yn lle ni. Fe fuodd e farw, ond mae e'n fwy na marwolaeth. Yn y farwolaeth, fe ddioddefodd e'r farwolaeth dragwyddol. Fe ddioddefodd e digofaint, cosb, ffyrnig, erchyll, y tad yn cael ei dywallt ar y fab, am bob un pechod yr ydym wedi wneud. Dyna faint y mae'r bugail da yn gofalu drostom. Bu farw drosom. Bodlonodd holl ofynion y tad yn ein lle. Ni'n gwybod hyn, cyflawnodd Iesu Grist gofynion y ddedd. Dyma i chi bugail da. Fe ddath e'r byd i ofalu am ei blant plam, a oherwydd oedd e'n gwybod ni fydd rhain yn gallu cyflawnu'r ddedd. Fe gyflawnau'r ddedd yn ei lle. Fe fodlona i ofynion y tad. Fe na i fyw y bywyd perffaith yn ei lle. Fe na i roi fy nghyfiawnder iddyn nhw. Fe na i roi clogin cyfiawnder iddyn nhw.
Ac yna fe ddwedodd fe ai'r groes, achos rhaid cael cosb, a fe gymerai'r gosb yn eu lle nhw. Fe wna'i dywall fy ngwaed yn eu lle nhw. Ac yna fe fydd y tad yn fodlon, mae cyfiawnder yn dweud rhaid cael cosb, ac fe nath yr Iesu ddweud gymerai'r cosb yn lle fy mhraed, yn lle fy mhlant. Ioan 10, adnod 14, my fi yw'r bugail da, ac a adwain yr eiddo fi, ac am hadweinir gan yr eiddo fi. Adnod 27. Y mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i, a mi ai hadwain hwynt a hwy am canlynant i. Dyna chi gysur, os ydych chi yn Gristion, mae yn eiddo i chi. Dyna be mae'n dweud, rydw i yn eiddo i chi a chi yn eiddo i mi. Mae wedi talu'r pris, mae wedi prynu chi, mae wedi talu'r pris amdano chi. Mae Crist yn eich adnabod chi. Mae'n eich adnabod chi, chi'n ei adnabod a mae yn eich adnabod chi. Fe'n hetholodd ni cyn seiliad y byd, gwybu yn union pa adeg y deithom ato yn edifeiriol. Mae'n adnabod popeth amdano ni. Mae'n gwybod yr eiliad y deithom ni pam, sut, yn rhagwyddoldeb fe drefnodd e. Fe drefnodd e pryd byddwn ni'n dod ato. Oedd e'n gwybod o dan pa amgylchiadau, pa bryderon, pa neges gafodd ei ddefnyddio, pa adnod pregethwyd ohoni, pa lyfr darllenoch chi, pa berson at ystiolaethu chi. Oedd e'n gwybod yr holl amgylchiadau. Mae'n gallu tystio i ni ddod at droed y groes. Mae'n adnabod ni. Dyna pa mae'n dweud pidwch a gofni. Mae'r Iesu'n dweud dwi'n eich adnabod chi. Chi wedi bod at y groes. Chi wedi bod yno dan llwyth a phwysau euogrwydd pechod fel mynyddoedd byd. Fe ddeithoch chi'n flinderog. Dwi'n gallu tystio i'r peth. Dwi'n eich adnabod chi. Mae'n tystio i ni wrando ar ei laisau. Mae'r defaid yn nabod llais y bugail. Ond ydw'n anwyr, dwi ddim yn gallu tystio i'r ffaith fel rhywun sydd wedi byw yn y wlad dwi ddim wedi bod, felly yr unig beth dwi'n gwybod yw dwi'n deall bod hyn yn wir pan mi fyddai'r bugail yn galw allan, mi fyddai'r defaid yn nabod llais y bugail. Ond cwn ni nabod ein llais ni, dwi'n weddol sicr o'na. Mae plant yn nabod, yn dydyn nhw, mae plant yn nabod llais i'r rhieni, a rhieni nabod llais y plant yng nghanol torf, chi'n clywed, a chi'n nabod y llais. Mae yna rhywbeth amdano fe, ac felly fan hyn, mae'r Cristion yn nabod llais yr arglwydd y bugail. I ni'n nabod mae llais mab Duw yw e. Efallai, os chi'n cofio nôl pan deithoch chi'n Gristion, roeddech chi falle mewn oedfa debyg i hon, ac mi roeddech chi wedi clywed yr efengyl sawl gwaith, neu efallai erioed wedi clywed e, ond yna yn yr oedfa, fe glywsoch chi yn ffordd iachawdwriaeth, ac o'r diwedd, fe wnaethoch chi glywed yr efengyl, ond beth oedd e yn wahanol i bob tro o'r blaen, fe glywoch chi lais yr Iesu, ac fe wnaethoch chi nabod e, ac mi roeddech chi'n gwybod llais mab Duw yw hwn, nid rhyw bobl crefyddol yn pregethu am rhywbeth maen nhw'n hoffi pregethu amdano, nid rhyw foesau maen nhw'n pregethu, ond ffordd iachawdwriaeth, llais mab Duw sydd wedi cael ei ddefnyddio fan hyn. A nes i nabod y llais. Falle bod chi'n dweud, nes i glywed pregethu miloedd o weithiau, sil ar ôl sil, erioed wedi clywed llais yr mab Duw, ond heddi fe glywes i'r llais, ac ers hynny, i chi nabod y llais. I chi nabod y llais. Fe glywsoch chi am ffordd iachawdwriaeth, am faddeuant pechodau a heddwch a Duw, ac fe glywsoch chi mai trwy Grist yn unig gellir dderbyn y bendithion yma. A nid yn unig i chi nabod ei laisau yn dweud dewch ata fi, ond mwy adnod 27, y mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i, a mi ai hadwain hwynt a hwy am canlynant i. Fe wnaethon ni ei ganlynef, fe wnaethon ni ei ddilynef. A ydych chi yn un o'i ddefaid e? A ydych chi wedi nabod ei laisau? A ydych chi wedi ei ddilynef? Y cysur mwyaf yma yw hyn. Y mae yn adnabod ni. A dyna sydd bwysig. Yn y dydd ofnadw hwnnw, yn y dydd olaf hwnnw, fe allwn ni sefyll yn hyderus yn gwybod bod Crist yn ein hadnabod ni. Dyna chi gysur, dyna chi ryddhad. Pan i ni'n cael amheuon, pan i ni ddim yn siŵr am beth rhaid, ni'n mynd trwy'r dydd ac yn meddwl, le dwi'n sefyll, yna i ni'n gwybod hyn. Un peth sy'n sicr, pan yn blant iddo, yn y dydd ofnadw hwnnw, pan fyddwn ni'n dod ger ei fronau, fe fydd yr Iesu yn ein hadnabod ni. A dyna sy'n bwysig.
fe fydd e'n dweud y mae hwn yn un o fy mrhaedd i. Ac felly dim syndod bod yn dweud nac ofna. Wel, gewch chi symud ymlaen, cysur i'r saint nac ofna. Braidd bychan cynnes rhyngod bod eich tad roddi chwi y deyrnas. O, mae popeth am yr adnod yn gysur. Nac ofnwch. O, mae'r Iesu'n gwybod am yr hyn sydd yn wir ohonom, y byddem yn rhai sydd yn ofni. Roedd yr Iesu'n gwybod pam yn dweud y geiriau yma. Roedd e'n gwybod mi fydd fy mrhaedd i yn ofni. Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw. Mae popeth am yr efengil, mae popeth am yr hyn ddylse Cristion fod, yn datgan na ddylse ni ofni. Dwi ddim yn gwneud lot o synwyr pan i chi'n meddwl mor sicr yw gwaith achubol Iesu Grist, mor gadarn yw ei ofal trosom, mor gryf yw ei afael ohonom, ac eto, yr oedd yr Iesu yn gwybod y byddwn ni'n ofni. Bod ni'n gwybod fod pob dim yn ei ddwylo ei fod yn sofren, ei fod a'i rhagluniaethau yn rheoli pob dim, bod ni'n gwybod fod pob dim yn cydweithio ein daioni ni, ein lles ni, bod ni'n gwybod hynny gyd, ac ei fod yn holl alluog, i ni dal yn rhai sy'n poeni ac yn ofni. Dwi ddim yn gwneud synwyr, ond yr oedd yr Iesu'n gwybod hynny. Pa fath o ofnau? Roedd e'n gwybod yn sicr o'r darn ni'n gallu gweld ofnau tymhorol, mor hwydd yw i ni ofni am amgylchiadau dyddiol, am fwyd a diod, am gartref, wrth wynebu treialon bywyd, wrth wynebu erledigaeth. Mae e'n gwybod am ein gwendid ni, a byddwn ni'n ofni. Y tuedd i ofni hyn, byddwn ni'n deffro yn y bore ac yn pryderu efallai sut fedra i lwyddo i fyw y dydd yma, sut fedra i ymdopi a talu am hwn a prynu'r llall, ac efallai bod yr ofnau yma, does dim sail iddynt, ond mae'r ofnau yna, ac yr oedd yn gwybod, efallai bod yna duedd, fe fydd yna duedd yno chi i ofni, efallai ofni problemau iechyd, ac i chi meddwl beth sydd yn mynd i ddigwydd ar hyn a'r llall, ac i chi meddwl beth na i, yr oedd yr Iesu'n gwybod, fe fyddwch chi yn rai sydd yn ofni am eich iechyd, beth am unigrwydd, ond nid yw hwnna rhywbeth anfer, efallai ofni unigrwydd. Be dwi'n mynd i wneud pan fyddai'n unig? Ac falle oedd yr Iesu'n gwybod yn sicr, mi fydd rhain yn ofni am unigrwydd. Swyddi, pob math o bethau. Yr oedd yr Iesu beth oedd yn dweud, nac ofnwch. Braidd bychan, peidiwch ag ofni. Ond hefyd mae'n gwybod am y frwydr ysbrydol y byddwn ni yn ei frwydro. Gwybyr Iesu bydd Satan wrth i ddydd a nos yn ymosod ac yn saethu picellau tanllyd at ein heneidiau a bydd wrth i yn sibrwd am heion i ni. Be fydd Satan yn ei wneud? Fe fydd yn sibrwd i ni am heion. A ydych chi yn Gristion? Ydych chi wedi ymddiried yno fe? Dydych chi ddim yn edrych felly? Dydych chi ddim cweit fel y lleill, ydych chi ddim mor hyderus â nhw, a chi'n siŵr. Ac felly fydd yn dod ag ymheion i ni. Am ei cadwedigaeth. A'i fwriad yw i dynnu yn golwg oddi ar Iesu Grist, allwch chi ddweud pan mae hwn yn digwydd, yw pan y mae e'n llwyddo gwneud i chi dynnu'ch golygon oddi ar yr Iesu, ac yna chi'n dechrau edrych i weld be fedra i wneud i brofi, be fedra i wneud i sicrhau fod yr Iesu'n bles da fi. Ac chi ddim wedi sylweddoli, mae rai fi bwyso'r Iesu'n llwyr. Fe yn unig yw fy iachawdwriaeth i. Ac os gael Satan peri ni ofni, nad ydyn ni'n eiddo iddo, nad ydyn ni'n ddigon da, nad ydyn wedi cyflawni'r gweithredoedd angenrheidiol, yna mae wedi'n llwyddo'n dychryn ni, wedi'n hofni ni, ac felly dynnu'n golygon oddi ar Grist. Be mae Iesu Grist yn dweud wrthyn ni pan mae Satan yn dod, nac ofna braidd bychan. 1 Ioan 4 adnod 4, chwi ydych o Dduw blant bychain, ac a'i gorch fygaswch hwy o blegyd mwy yw'r hwn sydd yn o chwi na'r hwn sydd yn y byd. Yna i chi gysur, mae rhai yn ofni a fyddant yn dyfal barhau hyd y diwedd. Ofni oherwydd ein gwendid, ein tueddiadau, ei wyro i'r dde ac i'r chwith, a fyddwn ni'n sefyll hyd y diwedd mor hwydd i Satan. Mae e'n peri'r Cristion i'r ofni, mae e'n rwydd iawn iddo fe. Mae e'n neud y mor gyflym, mor sydyn. Mae'n gallu sibrod i ni fan hyn, fan draw, ac i ni wedi syrthio i'r un trap tro ar ôl tro ar ôl tro. Ond beth sy'n arbennig yw fe Iesu Grist yn gwybod byddwn ni fel hyn. Ac mae'n atgoffa ni edrych tuag ato fe,
Crist sydd wedi ennill y frwydr yn llwyr. Nid oes un ffordd arall gall enaid fethu. Does dim ffordd gall yr enaid fethu. Dyma be mae'r Iesu'n dweud. Does dim ffordd i'ch enaid fethu. Mae pob pechod wedi faddau. Os ydych chi wedi bod at y groes, os deithoch chi'n llwythog ac yn flinderog, os gymerwch chi fy ngolchiad i yn fy ngwaed i, os gymerwch cyfiawnder yr mab, os gymerwch chi ohono fi, yna mae'n dweud, does dim lle i chi ofni. Mae pob pechod wedi faddau. Pechod yr gorffennol, presennol, dyfodol. Mae'r Iesu'n dweud, hoeliwyd pob un i'w groes. Nid oes yr un cyhyddiad gellir ei wneud yn ein herbyn. Does dim un cyhyddiad gellir ei ddod ger eich bron. Yn y dydd ofnadw hwnnw, gall dim un cyhyddiad cael ei hosod yn eich erbyn chi. Dim un pechod chi wedi anghofio amdano. Dim un pechod oeddech chi ddim yn gwybod amdano. Ni all dim un o'r rhain ddod. Pam? Wel, mae Paul yn dweud yn Rhufeiniad 8, nid oes gan hynny yn awr ddim damnedigedd i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu, yr rhai sydd yn rhodio, nid yn ôl y cnawd, either yn ôl yr ysbryd. Does dim damnedigedd. Pam? Mae pob pechod wedi gosbi. Ac fi ni ellir cosbi nhw to. Mae'r Iesu wedi cymryd y gosb ar y groes yn llwyr. Mae wedi cymryd ein lle ni. Ac felly be mae'n dweud? Na gofnwch. Peidwch ag ofni braidd bychan. Mae'n gwybod i ni'n mynd i ofni am amgylchiadau dyddiol, iechyd, ariannol, unigrwydd, beth bynnag yw swyddi. Mae'n gwybod, mae'r tuedd yn mynd i fod yno. Mae'n dweud, peidiwch ag ofni fy mhraed bychan. Pam? Peidiwch ag ofni am bethau ysbrydol hyd yn oed. Peidiwch ag gwrando ar sybrydion yr un drwg. Pwyswch arna fi. Wel, yn olaf, cartref y Cristion, dyma'r ddadl. Nac ofna braidd bychan canys rhyngod bodd i'ch tad roddi chwi y deyrnas. Dwi ddim am i chi ofni oherwydd yr hyn sydd o'n blaen ni. Fe wybu'r hyn sydd ar ddiwedd ein taith. Dyna be mae'r Iesu'n dweud, nac ofnwch braidd bychan, pam canys rhyngod bodd i'ch tad roddi i chwi y deyrnas. Mae yna sawl rheswm i chi beidio ofni, ond dyma i chi'r rheswm rhyfeddol. Mae'r Iesu yn gwybod beth sydd ar ddiwedd y daith. Dyma'r pwrpas y daith Iesu Grist i'r byd, fel y gall sicrhau y byddwn yn cael treulio tragwyddoldeb yn ei gwmni. Dyma o'i dymuniad y tad, yna be mae'n dweud, mae'r tad am roi ei deyrnas i ni, mae am roed y nefoedd i ni. Dyna be mae'n dweud, dyma yw ei wyllus mae eisiau rhoi ei deyrnas i ni. Dyna sydd o'n blaen ni. Dyna ydym yn ei fwynhau yn rhannol nawr. Allwn ni ddweud bod ni wedi cael blas arno fe'n barod. Blas o'r nefoedd, ein cartref, ein golwg trwy ffydd ar ddiwedd y daith, bod ni'n mynd i fynd i'r nefoedd ac i ni'n gallu edrych ymlaen a dychmygu ac i ni'n methu yn ein dychymyg ni, ond i ni'n gallu dychmygu beth fydd pen y daith pan fydd ffydd yn troi'n olwg. Ond yn teimlo bod ni'n gallu profio honno fe nawr ar y ddeiar i raddau, ond yn llawnach rhyw ddydd fe gawn y deyrnas. Pan y camwn i dragwyddoldeb. Beth ni'n gweld, mae'r cyfan o ras. Gras yw y ffaith ein bod yn rhan o'i braidd yn y lle cyntaf. A gras yw y ffaith bod Iesu Grist yn fugail trosom ni. Dyna i chi ras, does dim ateb arall i hyn. Does dim byd amdano ni sydd yn heiddi cael bod yn rhan o'i braidd. Gras yw y cyfan, anheiddiannol yw. Dydyn ni ddim yn heiddi bod yn rhai o'i braidd, ond mae ef yn ei ras wedi'n dod yn ei mewn i fod yn rhan o'i braidd. Dim byd aw nawn, dim byd a ddywedon, dim ots pwy ydyn ni, pwy yw ein teulu ni, mae'r cyfan o ras, mae'r cyfan oherwydd yr hyn am wnaeth Crist drostom ni. Ond y cysur yma hefyd yw, nid oes dim gallwn ni wneud i golli ein hetifeddiaeth hefyd. Os nad oes dim byd i ni'n gallu wneud i ennill iachawdwriaeth. Hefyd mae'n rhyfeddol, does dim byd i ni'n gallu wneud i golli iachawdwriaeth. Ni allwn golli'r deyrnas.
Unwaith i ni'n un o'i braidd, i ni'n un o'i braidd am dragwyddoldeb. I ni wedi'n mabwysiadu i'w deulu ef. Ac felly yma'r wyrth wedi digwydd. I ni'n nawr yn iddo. I ni yng Nghrist, i ni'n un o'i blant ef. I ni wedi'n mabwysiadu. Unwaith y mae Duw yn dad nefol arnom ni, y mae yn dad nefol am dragwyddoldeb. Nid oes gan hynny nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Does dim. Does dim newid. Os ydyn ni wedi deall, os ydyn ni wedi cofleidio Crist, os yw Crist wedi'n cofleidio ni, os ydyn ni wedi derbyn maddeuant pechodau, wedi'n golchi yn y gwaed. Mae Paul yn dweud yn bellach ym Rhufeiniad 8 am ein dyfodol, adnod 18, o blegyd yr ydwyf yn cyfrif, nad yw dioddefiadau yr amser presennol hwn yn heiddi ei cyffelybu i'r gogoniant a ddatguddir i ni. Dim syndod bod Crist yn dweud nac ofna, cynnes rhyngod bodd i'r tad, roddi chwi y deyrnas. Dyw'r dioddefiadau nawr, be bynnag i ni'n mynd trwyddi nawr, yn ddim byd o'i cyffelybu'r gogoniant a ddatguddir i ni. A bydd y cyfan yn werth yn y diwedd. Fydd y cyfan yn iawn. Fydd yn oed y cyfan yn ei oleuni. Mae Pedr yn cyhoeddi ni. 1 Pedr 1 adnod 3 ymlaen. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn yn oleu fawr drigaredd a'n hadcenhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Beth yw'r bendith yma sydd yn eiddo i ni? I etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig a diddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i achawdoriaeth. Parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn yr hyn yr ydych yn mawr lawenhau. Eich bod ychydig yr awr hon, os rhaid i'w mewn tristwch trwy amryw brofedigaethau, fel y cafer profiad eich ffydd chwi. Yr hwn sydd werth fawrusach na'r air colladwy, cyd profer ef trwy dan, mawl ac yn rhydedd a gogoniant yn ymddangosiad Iesu Grist. Dyna i chi'r etifeddiaeth. Mae yna etifeddiaeth yn ein haros ni. Un rhyfeddol. Dyma yw ewyllus y tad. Mae Iesu Grist yn dweud wrthon ni, peidiwch â gofni. I chi'n eiddo i mi, yr ydych yn eiddo i'n praidd, a'r ydw i'n eich nabod chi, a chi yn fy nabod i, chi'n yn nabod fy llais. Ac fe fyddai gyda chi trwy'ch bywyd, trwy bob un sefyllfa trwy'ch bywyd, ac yna wrth i chi groesi'r afon. Fe fyddai gyda chi. Mae'r Iesu'n gwybod pa mor anodd fydd croesi'r afon. Mae'n gwybod nawr. Mae'n deall sut rai ydyn ni. A mae'n dweud nac ofna braidd bychan, peidiwch â gofni tra ar y ddaear yn ystod eich bywyd, pa bynnag mor hir fydd eich bywyd neu byr fydd eich bywyd. Beth bynnag fydd yr amser, fe fyddai gyda chi, cadwch eich golygon arno fi, ond peidiwch â gofni wrth groesi'r afon. 1 Pedr 5 adnod 4 a phan ymddangoso'r pen bugail, chwi a gewch dderbyn aniflanedig goron y gogoniant. Fe ddaw dydd pan cawn ni'n coroni. Dyna chi ddydd. Dyna pan mae'n dweud, peidiwch â gofni. Mae yna dydd yn dod pan cewch chi dderbyn y goron. Mae yna ddydd yn dod pan fydd yr Iesu yn sychu pob deigryn ymaith. Pob un. Gych chi'n meddwl, efallai, wel, fydd yna lot o ddagre, efallai wrth i'r rhai ymadael ar ddaear yma i fynd i dragwyddoldeb, a'r dagrau naturiol i adael, yr rhai agos a theulu a chyfeillion, a'r dagrau yn poeni amdanyn nhw sy'n cael ei gadael ar ôl, a mae'r Iesu yno'n barod yn y nefoedd yn sychu'r dagrau i ffwrdd. Pob un deigryn, beth bynnag yw'r achos. A mae'n cysuro, fyddwch chi'n camu dragwyddoldeb ac fyddwch chi'n sylweddoli, fydd ddim yn hir cyn bydd rhain yn dod i'r nefoedd hefyd, ond bydd yr Iesu'n esbonio hynny, fyddwn ni'n deall hynny. Pam? Mae'n dweud, peidiwch â gofni, dwi gyda chi ar y ddaear, dwi gyda chi wrth i chi groesi'r afon, ac wrth i chi ddod i'r nefoedd. Fe fyddai'n gosod coron ar eich pen, fe fyddai'n sychu pob un deigryn ymaith. Ac awn edrych yn ôl a gweld holl bwrpasau a'r rhagluniaethau Duw. Ac fyddwn ni'n deall yn llawn yr holl treialon a phroblemau cawson ni. Ac fyddwn ni'n deall. Fe fyddwn ni'n gweld y modd y goruwch lywodraethodd Duw ar bob sefyllfa.
Adnod 24 o Judas yn dweud hyn, eithir yr hwn a ddichon eich cadw chwi yn ddi gwymp, a'ch gosod ger bron ei ogoniant ef yn ddi feus mewn gorfoledd. Dyna pam i ni ddim eisiau ofni. Na pam yr Iesu'n dweud, pidwch ag ofni, fe fyddwch chi'n cael eich gosod ger ei bron ef yn ddi feus. Sut mae hwnna'n bosib? Wel, chi wedi'ch golchi yn ei waed ef, chi wedi'ch gorchuddio i gyfiawnder ef, ac pan fyddwch chi'n mynd i dragwyddoldeb, fe eich perffeithir chi. A fyddwch chi'n cael eich cyflwyno ger bron ei ogoniant ef yn ddi feus mewn gorfoledd. Dyna chi ddydd. Dyna ystyriaeth ei fod yn bleser i Dduw i roed ei deyrnas i ni. Ei ddewis, ei ddymuniad i roed ei deyrnas i ni. Dyna be mae'r adnod y testun yn dweud. Nac ofna braidd bychan, canis rhyngodd bodd eich tad roddi i chwi y deyrnas. Dyna be mae'r tad eisiau wneud. Mae am roed y deyrnas i chi. Mae am i chi brofi fe nawr ar y ddeiar, ond yn llawnach pan y byddwch chi'n camu dragwyddoldeb. Mae gan y Cristion gymaint i lawenhau ynddo. Ond dyna chi rybydd i'r digred. Does dim byd sydd wedi cael ei ddweud fan hyn o unrhyw gysur i chi. Does dim cysur ar gyfer bywyd. Does dim sicrwydd ar gyfer bywyd fod pob dim yn cydweithio eich lles chi. Dych chi wedi cael newyddion trist erioed, neu siom. Wel, i'r digred, dyna i chi siom. Yn ddiweddar, dwi wedi clywed lot o bobl yn dweud, dwi'n croesi brysedd drostoch chi. Croesi bysedd. Dwi'n meddwl, croesi bysedd, be mae hwnna'n mynd i wneud? A dyna'r unig gobeith sydd ganddyn nhw. Croesi bysedd, bydden nhw'n iawn yn y capel, achos mae'n lot o bren, cyffwr pren. Be mae cyffwr pren yn mynd i wneud i chi? Ond i'r Cristion, a mae'n gallu ymddiried yn sofraniaeth Duw. Ac yn ei fugail, y mae'r bugail yn dweud, peidiwch ag ofni. Dwi'n gofalu amdanoch chi trwy bywyd, ac yna fe fyddai'n eich cyflwyno chi yn y nefoedd. Does dim byd ych chi ofni. Ond i'r digred, does dim byd gyda nhw. Does dim sicrwydd i'r Iesu yn dweud, peidiwch ag ofni i'r digred, roedd ei fywyd hapus i chi. Dwi ddim yn dweud oedd y digred, cariwch chi mlaen yn eich angrediniaeth. Dwi ddim yn dweud, fe fyddai'n rhoi popet da i chi yn ar y ddeiar. Dwi ddim yn dweud dim o'r fath. Does dim sicrwydd i'r digred. Does dim cysur i'r digred. Does dim cysur o'r groes i'r afon. I'r rhai sydd ar wely angen. Pa gysur sydd i'r rheini? Maen nhw'n mynd ar wely angen. Meddwl sawl munud sydd ar ôl gen i anadlu. Ac yna'n croesi o fyd amser i dragwyddoldeb. Ac yna i sefyll ger bron y tad. Ac fe fydd e'n farnwr arnynt. Pa gysur sydd i'r ein i dim o gwbl? A chi o bob un sy'n gwrando ar yr efengyl sil ar ôl sil ar ôl sil, ac i chi dal i ddymuno'r byd, i chi dal eisiau mynd i'r byd a'i bethau, a dal yn teimlo, dyna fwrn i'w dod i'r cwrdd, dyna fwrn i'r pobl ifanc, dyna fwrn i'r cwrdd gweddi, dyna fwrn i'r cynhadledd, dyna fwrn i'r gwersylloedd. Chi sydd yn dewis y byd, pa gysur sydd i chi wrth gamu dragwyddoldeb? Dim o gwbl. Ond i'r Cristion. Be sydd gan y Cristion? I ni'n gallu mynd i'r gwely yn y nos, yn poeni am lot o bethau, ond yna ni'n cofio mae gen i fugail da, nac ofna, braidd bychan. A mynd i gysgu. Falle, falle ddim. Sym rheswm da ni boeni. Gyna chi deffro yn y bore ac yna, mae'r pryderon yn dod i fewn. A wedyn chi'n atgoffa chi'n hunan, mae gen i fugail da sydd yn gofalu drosta i. A dwi'n gallu ymddiried ynddo. Ac yna wrth wynebu treialon bywyd ac wrth feddwl am dragwyddoldeb, dwi'n gallu meddwl y mae fy ngholl obaith i yn Iesu Grist. Ac yno ef yn unig. Ac mae wedi maddau, mae'n nabod fi, mae'n gwybod pwy ydw i, mae'n gwybod pryd ddesi at y groes, fe nath arwen y ffordd i'r groes yn y lle cyntaf, fe nath roi ffydd i fi gredu ynddo fe, fe nath golchi fy mhechod i ffwrdd, fe sydd wedi rhoi ei glogin o gyfiawnder i fi. Felly pan fyddai yn rhagwyddoldeb o'i flaenau, wrth gwrs fydd yn nabod fi, mae wedi marw drostoi, ac fydd yn dweud wrth i fi groes i'r afon, nac ofna, paid ag ofni. A bydd heddwch yn dod. Wrth i chi dyrchafu'ch llygaid i'r mynyddoedd, ac fyddwch chi'n cael eich sgibo o'r ddeiar yma i dragwyddoldeb. A treulio tragwyddoldeb yn ei gwmnïaeth ef,
gan eich bod yn un o'i braidd ef. Nac ofno, braidd bychan, pam, canys rhyngodd bodd eich tad, roddi i chwi y deyrnas. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch i ti am yr hodd o ffydd. I ni'n diolch am waith yr ysbryd glân yn tywys sy'n traed at droed y groes. Ac yn diolch i ti am y golchiad sydd yn ei waed ef yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, helpa ni, hyd yn oed pan yn ofni, helpa ni beidio ofni, wrth i ni ystyried yr bugail da sydd gennym. Tedd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 469. Dywedwyd ganwaith na chawn ddiw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicraf fri. Nid fi ddywysodd yr emyn yma, ond dwi yn credu fod yn berthnasol iawn i'r testun. Ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicraf fri. 469 gen i sefyll uwchani. A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.